Naki torabeke igoro ya karia Joyce, naki toranyekwane ase omonwa bw'ekegusii kabisa ekiere, nki atagete korigereria, oyo otagete ogochia koba omonyagitari nki atagete korigereria, egiredi ekanyora form four, nkemokonye ase ekaria eria yaye, gose nigo akobetererigwa achie gokora ekaria eria yaye, igo ntochie gokora ntochie gokwana aywo amange. Nakwanire ase enchera ya bene inyore nabo ekero tobwate ase ensemo y'emitandao, Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, goika ase ensemo ya YouTube nabo otonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo ogoto tweet at Ndizi TV News, boigo ekerengererio kiago Nabo ogototomera goetera ase enamba ere ase eskrini ya igoro abwo. Nabo okonyora omworokigwa aa omworokigwa nare kaa abwo, buna aye omoibori, torarorana ngosiki, gose mwende tonya kominana na bono genda obwalimu, ere ogoteba inche nomonyagitari ngochi, mwa mwende bono korategerere iga iga, toramanya ninki. Naende omwana oyo nare na nerasima agende university, college ororo, gose nerasima akore gento gete, ekende kere ororo eoption, because twarorire na white collar job, Anene ase chiabeire ne chingiya chiria lakini chiamachire chiri koba ng'a omonto nabo akoenda gokora nonya ne edegree yaye lakini ocha isiko aa naende ocha gokora masonry gose carpentry gose ebinto binde. Erio nabo torachi korigereria ase rituko riria. Korende gotakora ebiro nigo tore na Joshua Outa kwene kebuna amariogi ne chibi chiagocha ere ase enchera ya bene ase ensemo y'emitandao aparansie ebinto aria amariogi kabisa igo nabo tore nere. Ekero omogeni one aikire ase estudio naende nataka amoe ribaga aragokwanie omanye nigo tore nere ase estudio ekero nkoramwariganie ase enchera ya bene gocha ase estudio yaito aragokwanie. Atotebie ere ning'o ase mambia yabo nigo. Eh, asante sana my brother eh, Makori. Eh, naende nagoakere mbuya ase okobanga omoroberi oyo, tokwanere amang'ana ya ogochora egento egasi eria omonto araganie gokora ase obogima bwaye. Ase amarieta minto nabakwanire mbuya more ase amarieta nkoroku Okong'o Dismas, Okong'o Dismas na omwalimu are. Ngosomia ase ecollege ya Kisii National Polytechnic, edepartment ekorokwa Applied Sciences, naende na omoofisa ande bw'amang'ana aya ya ogochora chicourse, ekorokwa ofisi ere ekorokwa Office of Career Services. Nabo ngotoka iga ase ecollege ya Kisii National Polytechnic, eye noo to noo ngokora egasi, eh bono. Eh, buya kabisa okoigwa nomobisa korwa ase euniva- eh, korwa ase epolytechnic eh, ya Kisii, Kisii National Polytechnic, omanyete mbachenchete erieta kabisa bono eri ne national, nere status ye national kabisa. Ah, bono eh, Okong'o, gwate ng'aki ng'aki egendererete, ng'aki koratotebie igoro rende, nabo orabe togokwana ime rende igoro ye polytechnic yaito, ng'aki egendererete ake igo, masomo. Ecollege ya Kisii National Polytechnic eyachagete buna einstitute emiaka ya magega, emiaka yaretire, yarenge korokwa Gusii Institute of Technology. Naende rende eserekari egaika engaki gete ekarora ng'a tiga totware National Polytechnics, bono ere oyoigoro ake egasukigwa. Nere egotoka ase eregion ya Kisii. Nere oyoka tobwate, that's why ekorokwa buna the Kisii National Polytechnic. Kenya engima echire ikomi, tobwate chi polytechnic chire ikomi, rende naende ase Chi national. National. It's a level, nere eria ere next to the university level. Bono rende National Polytechnic eye yaito ya Bosongo, chikosi nechinge ekoba. Eserekari rende kiyakumete buna bono tiga abanto bakore chikosi chie chidiploma amakori, chicertificate, ne artisan courses, ekero yacha, bana mbarenge oo nabo barenge bake sana, lakini bono kulingana ne enamba ere oo bono iga, nabo tobwate abana karibu na elfu kumi na tano. 15,000. 15,000, oroche bono buna okogania, okogania gwatokire okonene. Gocha ase tertiary institutions echi gocha gokora chikosi echi chi'amagoko. Ekiagera iga aria Kisii National Polytechnic, chikosi tokoba in most cases ne echi chi'amagoko, hands on togochiroka. Much of the work, much of the training egokorwa ororo, ekorokwa practical. Chikosi tokoba ororo, ase baria batamaeti buna nchiroro chia building technology, ntobwate mechanical engineering, ntobwate health sciences nkoba bare chikosi echi obonyagetari buna pharmacy, buna medical engineering, medical laboratory courses, ntobwate chikosi chia applied sciences, baria batagete gokora ase chi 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 chilaboratory, chikosi nchire ororo nachio chinyinge sana. Chikosi chi'ebiasara nchiroro, business courses, nchirororo, chikosi chi'oboagachi nachio echi nateba building na electrical nchirororo, so and there are so many other courses. chiko offered ase ecollege eye yaito ya Kisii National Polytechnic. Ne ecollege enene etamburigete ecertificate ya ekoba offered ekoba offered by KNEC, abana after basomire ebagokora ecourse ecourse eywo after 3 years onye ne ediploma bamanya gokora exam kia KNEC. Ngokora bare first year, second year na third year ekorokwa the modular way. Then korwa iga abwo bono twachire naende motwe. Mwatambokire egetambokero kende. Twatambokire egetambokero kende eserekari yatwairana okay college ya Kisii National Polytechnic koba chikosi chiria chikorokwa Prior Learning and CPET courses. Yaani buna intwe tweka abanyene nabo bono tokorwa ecertificate erikire Kisii National Polytechnic other than eria ya KNEC egotamburika egotamburika Kenya engima. Ee bono. Buya sana. Igo bono totebe na epolytechnic yaito ya national, ni national, nere It's state a, ya na national. it's a national polytechnic. Yeah. Bono korate ekero twaendete ngochia tore gokwana karia juice chikoro tokora gokwana lakini ase orogongo rwa gusii mono ekero ogokwana erieta epolytechnic, abanto abange bakoribeka in quotes ase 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 gusii mono, ekonyorana nonye na omwana otakeire gocha agochia koebisa achie gosoma ase toende ng'a gotebana ten chire achie koenda bono ase kianda echi tarorekana buna na epolytechnic agochia. Naki bono torarusie equote eye na epolytechnic omonto amanye naye aya na amasomo akoenda oo. Tabugana rende na abanto na nomonto okoenda nomoriri. Erieta eria polytechnic richanganya abanto sana, ekiagera riria maega maega kabisa ntwabwate egento kiange korokwa buna village polytechnics, echio chireo mpaka bono, chiria chire ekewango gia inse kabisa. But now the the national polytechnics in Kenya naende eyemo yabeire Kisii National Polytechnic, nere eya kabere after universities. You know in Kenya the highest level okogenda ne university level then korwa inse yaye it is national polytechnics then korwa inse abwo ntobwate other institutions buna vocational training institutions ntobwate chi TTI like Keroka, Keroka Technical Training Institute bono nachio okonyora chikobwati national polytechnics gochia inse mpaka bono gwachia goikera village polytechnic that vocational chiria chikoba managed by the county governments but this one is under the control of the national government eh. Nigo bono erieta eri polytechnic, naki abanto bararusie ebiregero bamanye na yaya, polytechnic tari na egento keri na na bono obosieri, omanyete abanto barisierereti sana, nkorora buna gose ng'aki torarirusie bono bamanye na yaya, egento ogosoma na egento kegochi gogokonya kimaisha. Ebirengererio ebio makori biachakire gosira, ekiagera abanto bachakire gocha na gosoma, after banyorire chicourse, chidiploma echi ne chicertificate, they have gone naende banyora egasi. Abande bachaka ebiasara ba biabo ebi abanyene. Ekiagera ekero bagokoriwu bakoegwa ecertificate, neri amatemu agokorwa Kenya engima, noba anga aya form four, noba aya anga standard eight, such that abana bamanya koegwa certificate. So it is a certificate ere recognized nationally, nationally such that nonye noenda ase gete ochie korigia egasi, neba na ebenki, onye gokorete ecourse ya business, nabo okoenda onyore ebenki. Bono ebirengererio biria biria polytechnic riachakire gocha because there was introduction of the word national. National. Tori konyoroka bono Kisii Polytechnic, etokonyoroka na Kisii National Polytechnic. Naende abanto bachakire komanya na Kenya engima, echire ikomi chioka, so that means echi ne chi institution chinene after universities chikoba diploma, certificate and artisan courses. Buya kabisa omwanchi more nigo noigwete nareretwe na Dismas Okong'o korwa ase korwa ase Polytechnic ya Kisii National Polytechnic. Naintwe nyebeke Polytechnic mbwate oteba ni course lakini Kisii National Polytechnic. Ko nigo nebwate ebirengo biaye buna atwereire na biokobeka omwana gose omworokia ase omorokigwa oria oikire ase abwo koki gotwara ebirengo bia igoro mono ase amasomo ase ekosi eria ara ara atotebirie. Bono omwanchi omoriri bono egento orakore nkeri na ibo riria oraganie kobori Dismas oyo nabo okomobori ekiagera otari komanya omanyete rende totakorire na amang'ana akare a Joyce inki omonto atakeire gokora ekero akoenda nonye abwo university nini na nini ekero ataraenda ororo inki atakeire gokora. Mbirengererio ki omonto atakeire koratwara igoro yogochora ekosi eria atakeire gochia gokora gose ecareer yaye eria atakeire gochia gokora. Igo genda gotobwatia ase enchera yabe na ase mambia ya bono ekero tore nere mpaka gekoreka chinsesto chia bono mambia. Amatemu nakorwa okong'o ande na ekerasi gia ikomi na kabere naki togokwana bono ekiagera nakio abanto bare eligible gosoa chicollege ne chiuniversity. Amatemu nakorwa. yakora abanto bageta sana abanto bakairiata. Ekero tokorakwana abwo nki oroche eke ninki gekworokia ase orongo rwa gusii anene na abanto mbaeta gose ase ense yaito ya Kenya. Chie chiroo chinyinge chi B plus, chi B minor, ebinto ebinge. Koreng'ana naye ng'aki gwakorete okarigereria amatso amatemo abwo nasogete. Ase baria barirora amatemo aya riria agotangaswa, nabo baigwete ng'a chienchiro chinyinge sana, buna gose chienchiro, gose chipinchiro ororo, but einformation banto mbaranyore ere ekeene. Amatemo aya akorwa ekerasi kia ikomi na kabere a 2022, ekero naikaransete nkararigereria results buna chiarenge, tiga bono makori ngotebie ng'a abana baria toratebe buna bono, onye Eorganisation eria ekorokwa buna KUCCPS, egochia koira abana eyunivasiti, gochakera egrade keria gia tokoroka C plus, gochia igoro, then it means abana baragende eyunivasiti, abare 173,000, timanyeti ase oranyore korwa ase ekegusii, 173,000, na abana bonsi pi bakorete amatemu, Kenya engima. Nigo barenge 881. Igo toroche 881. almost a million. 881,000 nabwo abana bakorete form four. So ekero okorigereria baria barachi koenda eyunivasiti, egrade kiabo, egrade keria gia C plus. Gochia igoro. Naende omanyete eserekari buna ere bono iga, nabo ebinto birachengi, oigwe buna naki, baria bagocha koenda eyunivasiti, either ne B minus, gochia igoro gose e B plain. Igo bono baria bare C plus naende ngochia gotigwa bare. Bare almost Esera keri C suche plus inche they are almost 70,000. Bono o ntagete bono origererie abana baria banyorete egrade eke ya C plus gocha nse. Aba ba E, aba ba D, aba ba C minus. Makorie barenge 700,000. 700,000. That means that abana bagocha kogenda university they are only 20% ase baria bakorete amatemo aria a form four. Igo bono Bono riswali tokweboria rinene neriri, abana aba bonsi pi aba 80 percent of the students, gaki nobekera 70 percent, ng'ai bagocha gochia? Ng'ai bagocha gochia Igo because igo they okong'ora will not ndotete want to the koreta otete university. koreta ebirengererio binde na nonya abana baetete omobaro bwa kwana university nomoke. Abana baria bagocha kogenda university nabake bare. Naende eserekari ase ko Abana ase kobeka naende egrade. eserekari emache gosukia egrade eke ekiagera Our universities chia Kenya they are struggling, eserekari nobo eragani korigia enchera ya okopungusa ege komenta egrade eke, nario abana rende baria bakwenyara baraende parallel, chiuniversity echi chinyore chibesa chitumeke. Ekiagera inyorete engaki yaito ekero twachiete university, etwaye gochiera e B plus, bagacha basukia gochia e B, bagasukiria gocha B minus, mbasuki mpaka C plus, bono korwa iga abwo oroche They might again decide naende gosukia gochia ase biarenge. Bono iga emineti ng'a abana abange tobwate, na baria banyorete chigrade chitari koenda university. Abange tobwate. Nabwo tobwate abange. Buya sana okong'a ekero nderete igo tiga torenge chimwanchu more riake igo nagotumire ringi ende bono nabo okorashare na abanto bao babere batato ekiagera nari baramanye na noo tore ime y'omoroberi. Bono omwanchu more noigwete na okong'a enderete gotoerera kabisa naende oretire Eanga ende buna abana aye mbakorete amatemu mbaetete buya omwaka oyo oeta egrade ase ensemo eria y'ekerasi kia ikomi na kabere. Ekiamanya gokorekana naende ototebire ng'a eserekari eise kobekana abanto be C plus bono gocha inse mbari koenda university, baragende gose mbarare gose ebinto binde, nabo erache konyora na omobaro omonge torichi koenda ase university. Naende otebire ng'a ang'e 20% baria beetete nabo bakare koenda ase university ase ense yaito ya Kenya. Oretire naende otwasioreirie abwo ake, nabo banyore nkwamanyete. Omanyete nabo okonyora omoibori ore kari, omanyete buna omwana one naetete bono university tamanyeti na serikali, nabo eraonchorerie ake ere. Barorore abana banyorete egrade makori ya C plus, bono iga kende nabo kerabe. Serikali omanyete nabo ekwamua naende mambia echenchie ebinto. Igo abanto tiga babe prepared ng'a tari abana bonsi ba banyorete C plus gochia igoro barabasa kogenda university. Tindi gotwa tindi gokwana authoritatively igoro ya egento eke lakini rende Nebirengererio kulingana ne okobana, nebirengererio omonto aprepare. kulingana na ense buna erigereretie gochia. Noba egento buna eke kerabase koba gegochia koba. Buya buya kabisa Dismas ekero togendete gokwana igoro y'amang'ana ye chisemi ane nigo tokorigereria na abana aba bakora amatemo rende nkai bagochia. Bono aba Dismas twateba ng'a 20 percent kwenderera university, na aba bande. Nkai bagochia basoe chipolytechnic, aye chi national polytechnic gose naki bono to tororigereria ng'aki bagochora chikosi chiabo ekiagera omonto naro abwo, ekero otagete na bono obonyagitari nkoba ntagete gochia koba omwalimu, lakini yasinyire. Omonto oyo nakwa moyo gose naki bono atakeire aba ba aba ba aba bakora amatebo, ng'aki batakeire korigereria chikosi chiria bagochia gokora, agochi agochichora koreng'ana na egrade keria anyorete, gose agochichora koreng'ana nere buna opotential yaye keria agochia gokora ekero agosuka gochia bosio. Enatebe iga. Ngoikerere bono engaki na bono ngochia gochora bare chikosi, mbaroo baria baito bagochia kogenda eyunivasiti, twabaganeirie amaya, naende bachore ekosi rende erabakonye ase obogima bwabo. Igo nakwo ogoteba na nabo omonto agochora ekosi etamokonye. Ogochora ekosi, chikosi nchire ororo, omanyete tiga bono makori ngotebie, Koringana, egento nkero tokoroka buna research in labour market. Research in labour market. In labour market. Yaani buna chikosi nchire ororo bono iga, chiachakire koba buna nchibwati kogani moono ase kikasi. Ase society yaito tore bono. Eh. Naende nchire ororo bono because ebinto nkonya gochenchi bire. Technology ngokora ere ki? Konya Technology gochenchire. yachire ime. When technology comes in, bono ebinto chikosi nchire ororo chikosi gete tokoroka skills chiachakire koba introduced that omwana lasima akore ki? Achimanye. Noba enga siku hizi bono otebe ng'a nokorete certificate ya computer packages buna na egasi ogochi korigia, tiga ngotebi na monto onde bwensi nonye oria ochiete university nakorete aga certificate ga computer packages. Buna yaani etogoteba ng'a buna ense ekonya gochange, na ebinto nkonya gochange chire, chikosi nchire ororo, new skills chiachakire konya gocha, naende chikosi nchire ororo chiria twang'a gokora kare, chiria twarenge koigwa riria kare, abande baito toboa. Bono iga ase twaikeire rieta togotumia chiachakire koba irrelevant. I want to give one, I want to give one, Nchiri word value. I want to give one example. Kito kitore muna nkonya gokina tore, etwange koigwa rieta actuarial science. Actuarial science. Actuarial science, omwana igo buna ke actuarial, ase rieta rioka akoigwa, abuga buna nere ne ekosi enene, nkwenerete ng'ende mbe omonto omonene, takomanya ng'a this is just a course which deals with amang'ana ya insurance. And Lakini now- rieta riria and nowadays- mositwana. and nowadays omanyete ba- bono abanto bagochiera bagochiera chi chi university ase amarieta amarieta ya ekosi batamaeti ng'a omonto nare inse aria orakore ecertificate gose orakore an artisan course eramoire motu kobua oria ochiire okorire ediploma I mean edegree Edegree, mhm. edegree ntaete korwa example kia ekosi eyio naro buna eyio ya actuarial science naende bono ntaete korwa ekosi like even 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 some of even engineering courses they are now becoming very relevant because Ase ekere bono iga even companies, inche tindi go discourage baria bagochia gokora chi chidegree, but rende we encourage omonto okora what we call career progression. Omanyete ekero ecompany yachakire iga, netagete erike nonya abanto baria ekonyara goakana, economy yabeire bobe. Ntagete korwa example gia Kenya Power nowadays, choose inki arika abanto internship, na abange babo baria barigetwe, na baria bagokora arts and courses. So, the reason why I brought that statement, noko encourage abana aba baito 700 and batanyarete koenda university, batari gocha koenda konya koenda university, tochake koba encourage na naki, still nonye more koenda university, you have a very bright future. Mbabwate ama- ama- You have a very bright future. You can even start from the artisan level. Iri gwachakire artisan, ogende certificate, iri gwakorire certificate, then ogende di- eh, Diploma. diploma. After diploma now you can join those university that you wanted to go and do a, a degree course. Eh, bono. Eh, buya kabisa bono ng'aki omonto nki nki omonto agorire ekero agochora ekaria yaye Eh, ekaria Abande bagoteba ng'a enanyore abasae bande bagoteba ng'a naki buna bono rende twachire esukuru ne chigasi chiaborire. Eye mbi nabo Tochake bagoteba ebiasara rende lakini rende because nabo some of naende the ere millionaires some of the millionaires nabaria batachiete esukuru ekero kio ntaete mbakanie mbatebie naki okogenda esukuru. Does not mean ng'a negasi ogochi konyora. Okogenda esukuru nokonyora amasomo aragokonye nonye ekero ogochi gochaka ebiasara, onyore ebiasara ebio ogochaka kobwate omo amasomo aria agokonyete. Naki abana bakogenderera nonye arts and courses, bakogenda nonye chidegree courses, bakogenda nonye diploma courses, okoigwa ngosomigwa bare agakosi bakoigwa buna entrepreneurship. Riria basomigwa agakosi buna akwo, it's a unit within that course they are doing. Igo nkoegwa bare chisemi chia obo entrepreneurship. Such that omwana buna oyio automatically does not mean ekero agochia gokora esukuru, buna akonyora egasi automatic, nabo agochaka ebiasara biaye. And we have people bachiete esukuru, baigete form four, baigete ecollege buna eye yaito and they are doing very well because of business. So egento to ntagete ko encourage abana aba baito ba 800 abana aba 700 and batagocha kogenda university, kotagenda university does not mean na togoika university eye. Nabo ogochakera ekewango keria gia nse egari. Enagotebia makori ng'a as we speak right now, National Polytechnics will be start offering chiko chi certificate chiabo chinyene. Omonto nabo agocha iga aria okore ekosi gete oegwe certificate ere recognized because the government has given them enchera buna Mandate bono. mandate. National Polytechnics only to give certificates. Naende egento nkero kiarokwa buna nataka aba baria bangwacheti rero na gekorokwa buna prior learning that if you have knowledge in a certain area, abanto baito mbare iga aria etown iga aria abana baito bagokora mechanic chikosi echi chia chia chie chigari, chimechanic chiaito bosongo iga aria, naende mbabwate certificate. Egento kia maana aye gatokorigereria, nobwate eskill eria eganeiri ase amasomo aywo ao, onye kobwate eskill eywo, ogocha iga aria college ya Kisii National Polytechnic, then from there, kwari kworigwa buna kei, you know how to repair egari, no nabo okorigereria engine eye buya iga, riria kwatebire ng'a nabo nkore iga nabo okore iga gwakorerwa very small test ya practical. Because the most important thing tokorigereria is the skill. Omwana oria omanya koegwa ecertificate eramokonye nagenda bono nabo agochi korigia egasi nonye onye Toyota Kenya nabo akoenda arigie egasi onye ne mechanic naende anyore egasi eywo. Bono iga buna togokwana omonto nagwenerete akwaborire riswali naki bono omonto agochaka kwebanga ase amang'ana aya okorokwa buna career choice. Ee, ng'aki omonto akwebanga bono? Ng'aki akwebanga? Okwebanga etokoroka is a process buna kwaiboirwe. Ogochaka kwemanya aye ng'o. Buna omwana agokina ngonya kwemanya are inche ng'o, what is my personality, yaani nanaki interest chiane ng'ai chiberete, Etalent yane nereri, narora ngwositie abana baito iga iga choose igoro ria talent. Omwana naro ofeelete na I should be doing gose nintagete gokora egento gete, egento ntagete gokora neke. So, oemanye aye bweka omonyene. Omwana oyo nagwenerete emanye. Atareka nonye secondary school, Atakeire emanye. nagwenerete emanye. Because it at the it is at the secondary school level okonyora omwana obo bono agochi gokora the step 3 ekorokwa buna take action. So the first step nokwemanya, know yourself. Abana mbare ororo bare outgoing, omwana naro otagete ere egasi yaye nokonya gotara, are outgoing. Mbare ororo ba their personality etagosoka nonya ase abanto iga akwane. Bono the moment gwa umeanza ku gwachakire kwe kwemanya aye bweka what is your personality, what are your interests, what are your values, what are the skills and talents in you, eki na egento kegocha tu naturally as you are growing up. Kwa realize ng'a naki aye na omonto okonya gokwana na abanto you see, such a person you know can make a very good sales person. Igo oyo na omonto oraende akore nonya even a course ya sales and marketing. Ekiagera egento kia maana in career that we advise, togotebia abanto nekende naki, tiga omonto akore ecourse yaye eri nachia korikwa egasi gose nachia gochaka ebiasara biaye ere bweka, afeeleti I am very comfortable. Ekiagera engaki nere egoikera bono buna omoibori obetererie omwana Naki gokora natete gokobori. egento, gokora Omoibori kobetereria egento, omwana. gokora egento omwana oyo atakorete ki? Atatagete. Atatagete. Yaani buna gusii seito ntoimagineti ng'a naki obwarimu nabwo okorikwa bwango. Onye na obwarimu bwa primary na obwa secondary nabwo okorikwa bwango. Omwana otagochia gokora ecourse ya building, omwana ochia gokora ecourse ya engineering, lakini omoibori naro are akamotebia naki yaya, Genda obwarimu. ntagete okore obwarimu nabwo ogochi konyora iga egasi. Gento eke nkiarenge ase enkoro ya omwana oyo. It was not in nkiarenge ase Moyo okogania oye, kwaye, okogania omoyo kwaye. oye. Nkiarenge ororo. Bono eba buna ochakire koba forced. Abetererigwa. Naki abana aba abange bakogenda university koigwa buna abana ba dropped out, abande bachaka kogwa, abande even they cha abande they start even changing the courses. Tobwate abana bagocha iga aria, after omwana asomire esemester engima, chisemester ibere omwaka omogima, naria bono agocha ne risakara agoteba naki, ntagete gochenjia ecourse. You see, bono omwana oyo nigo like abetereretigwe, alikuwa amechielewa, nemanyete ere bweka, eyio twateba the first step, Goika bwemanye. goika bwemanye aye ng'o, nki oanchete, such that nonya riria ogochi gochaka obogima bwao gochi motwe gochi now to the secondary school level, nogochi gochaka iga buna naki naki bono nkwebanga. The second step is, origererie Chigasi naki chire? As long as kwemanyire omanyete nabo ogotwara chi option. Lakini totaraika abwo okongoenda toroche omonto ekero lakini naro otari kwemanya nabo are omong'aini lakini temanyeti nki yaani atabwati choice ng'a oramoguide atebe naye yaya bono aye notakeire omwalimu gose omonyagitari gose iga gose engineer nini na nanyore obomanyi gete gose bono oria otari kwemanya mbare batari kwemanya. Eserekari yaito yachire nemikakati. Nakio ogende bono en tertiary institution buna eye yaito, ntobwate obisi eye yane ekorokwa Office of Career Services. Nigo yachagete omwaka o 2019. Ekero eserekari yarearaiseti, ne eripoti yarigetwe through World Bank, ekarigwa buna abanto abange ngochora bare chikosi batamaeti nki. Riria omonto agochia korikwa iga nario agositokera buna eke naki eke nachete gokora, eke naki eke. Bono eserekari egachaka emekakati eywo korwa 2019 ekaigora ofisi eye korokwa Office of Career Services. Every institution nebwate ofisi eye, universities nebwate ofisi eye, National Polytechnics nebwate ofisi eye, Technical Training Institutions Chibwate. nebwate ofisi eye. Iga aria high schools, all secondary schools nebwate omwalimu okorokwa buna ecareer officer. Omwalimu oyo okorokwa career officers, even these tertiary institutions sometimes nkogenda chire nko tobwate egento okorokwa buna high school recruitment. High school recruitment, etokogenda chisukuru twakwanera abana, twabatebia naki Twabatebia ng'a onye gotagete gokora ekosi gete, onye gotagete gokora ekosi gete, lasima otware this interest. Ekero oroche buna nobwate interest eye, onye nobwate this personality, then ekosi ogwenerete okore either ere related to the field ya health sciences, the field of engineering, the field of business, ekiagera bono oroche, onye omonto kabwate that personality yogotakwana, Takoba omotangasachi buna aye. Takoba a good sales person. Amaene. Ekiagera that is a la eyio ne chikosi chi chiganeti abanto bagokwana. Personality, omonto You know, omoremu they, they say even, even eh, politics, a politician tasakaria. Nekaria. Tasakaria. Tari onde bwensi igo oraimoke buna bono mambia ngochi koboria ande chikura. There is that abanto babwate that convincing language bagocha out and they are able to convince Abanto. abanto ng'akere chikura. Tari onde bwensi igo orasoke and you are an introvert. Bagoteba naki introverts na abanto baria okonyora kare asegete iga he minds his or her own business. Akirete iga twarengereretie akonywa agasabu, how will that thing look like, how will it be like, how will it be like, you know you get that that is the personality of an engineer. Tekoba bono echi chinde. Bono etabauti iga abwo noe egochakera and that's why we need career officers in secondary schools ekiagera iga abwo noo abana bagochaka noe gochorera emeremo. We need every school to have a career officer at least. Every day oguide abana baria. Nonye tari igo rioka, nonye abalimu abanyene, ekero okoenda eclass, tari ogosomiwa tweka to okogenda ochie gosoma. I'm encouraging abalimu ekero akoenda gosomia, orakwanere abana, obatebi naki ritang'ani onye ne etertiary institution buna eye yaito, obatebi ne ecourse eye mogokora, Niga na iga na ekiagera ekero ogosomia egento no understand eki eki omonto agochi koba, ochaka kobaeresa niga na iga na iga, the same thing applies to the secondary schools, babaeresa ng'a chikosi na echi na echi tobwate, ntobwate chikasi mbali mbali na echi na echi, such that omwana oria ochaka gochora emeremo at form two. Oroche omonto atagete koba omonyagitari, lakini riria agochia gokora form four, akorete chemistry and physics. Nere atagete koba ki? Atagete koba omonyagitari. Tamanyete gochora emeremo, tamanyeti na biology nekorete ki? Netagete. Neganeiri nari arachie koba omonyagitari. Riria bono akorire form four akorete chemistry na physics as the only two sciences, na omonto oyo atagete koba ki? Omonyagitari. So they need guidance as they enter the secondary school level, Ekiagera iga bono noo togoteba buna they have started now taking action. Eyio ne step ya kabere bono. Eri bono ne step y'omoiso. Y'omoiso. Eya kabere ekorokwa buna explore your career options. Explore your career options after kwe umechielewa we ni nani, inche ninche ng'o, ebi nabio ebinto ng'anchete, ebi nabio ebinto ng'angete, ebi nabio I feel like nkore egento buna eke. You really feel for yourself so you will get to know yourself very well. Ekiagera buna tomaete iga, abanto mbare ororo ateine naki, tenena motuga aria, okwanere abanto, atenene oro gagotengechigwa. Amaene. So that is personality. You know, omonto oyo ta- tatageti chigasi chiria agochi koba exposed na abanto. Yeah, oyo bono atagete buna chikosi bono oyo these are the people we call introverts. Extroverts nabari bagotenena motwe, bagokwana amang'ana, bakogamba amang'ana and then from there is even able to convince the crowd. Those are the extroverts. But introverts Nigo mbabwate akirete. embuga eteri yogokira, iga bono okonyora abanto buna chingineer, abanyagitari, nabo bare in that group. Lakini ekero ogocha the extroverts, abwo bono nabanto bare outgoing, aba nabanto bono buna buna bono sales persons, yeah, those professions buna omwalimu, in fact omwalimu is even in that category because you are able to stand in front of people and then from there you teach. So you start now the second step nateba neri ya ogo explore your the career options. Kwamuya bono naki, kulingana na ense buna yaikeire, ecourse eye nechi gonkonya? So that you end up picking a course erache gogokonya. Gochia ase amatuko are bosio. Ase ase amatuko are motwe. Like now, give a very good example of a secretary. Secretary na abanto aba bagokonya Ofisi totebe ofisi. goto mhm. Bare isiko ya ofisi. Bono tiga nkobori na omonyagitari, omoengineer, with time because of technology ngonya gocha ere. Esecretary nobo erache ebe buna teganeri mono. Ekiagera, if I want, onye na omonyagitari inde, nintagete gobook abanya abarwaire ndore. You can do it online. There are even apps which are coming up. Technology has come. People can book. I know at this time I should see a patient. Igo You totebe don't need a secretary to sit there. Ache omonya omo omorwaire oria ache arecord na I want to see omonyagitari gete. He can do Technology it nero online agakora and online. technology is Bono coming totebe out. na amang'ana a technology naro bono ngochia are goita chikaria chinde. Amang'ana a technology lazima ache goita chikaria chinyinge sana in the future. Such that you know ebinto mbire ororo bono bigochia gokorwa online. Makori ogende ebenki, abanto mbare ororo bakorokwa chicashier. Over the counter, chibesa over the counter. Nkoborie rituko ria omoiso gwachiete ebenki, buna bono ne chibesa otagete over the counter, nabo otainyore. Ee, Inche namatuko bweka aya. nabo ntainyore. Yaani buna chigasi gete nchire ororo chigochi koba obsolete. Kera siku hizi Yaani omonto okong'usera are mpaka esimi. Esimi kobwate esimi. Chibesa nabo ogotoma to the bank, chibesa nabo okorusia ase ebenki, nabo ogoakana efees ya omwana through the esimi yago, that ebinto ebinge nabo ogokora through the phone. That's why okonyora naki nonye ebenki nowadays, abanto baria barikire ororo, bachakire gopungua. Onye customer care you can even make a call, you don't need a customer care aikaranse iga aria ebenki, buna bono ogende ororo achie gokwanera these are the products which are being offered. Omotandao noro ororo, chigasi noo chibekire, I mean chi products chiabo noo chibekire, you are able to know buna ebenki gete it's offering these services. A certain company is offering these services. So chigasi buna chiria chia customer care, you know, those are some of the few examples I'm just giving. Because of technology, they might like nkochi konya gosira Go chire. fade out. Buna eyio na a very good example neyio nakwe e cashier over the counter iga aria ebenki. Such person with the time is not going to be needed. Eeh sana kong'o ng'anchire ndasoma chisms ibere isato ende tomanye kogenderera gochi bosio ake igo Joshua Nyakundi agotebi noare ime y'omorwembe mbono ase omogeni okong'o otoereire buya abange baitete okwo end up gokora chikosi chiria totamanyeti ekiagera esara totabwati obomanyi mbuya mono ase okoreta omogeni ase studio Cynthia Nyachwaya Athena bwakire buya Ndisi TV naki ng'ancherete Ndisi TV ekiagera obosemi mokorwa nigo bore bw'ebirengo bi'igoro aba abasaa abange Nigo bakure omoyo esari chigasi chitaiyo. Ng'aki omogeni aratotebi rende na chikosi ki chikabwate chibese? Aratotebi chikosi chikabwate chibese nchiri chiechi naende nchiri chiechi agochora. Prisca Moraa following happy new month agoteba nigo atobwati buya kabisa ekia ababa. Mbuya mono ase baria baendererete gotobwatia ekero naende ntagete korigereria eside ende ndore baria batomire chi sms chiabo ase emambia yabo. Ephraim Kwambosh nigo are ime y'omoroberio agoteba nankwanerie omogeni Ee, gaki ekosi engiya nabo egokoirera ochie komenya obogima obuya gochia ase amatuko are bosio. Abasae abange bangire chigasi chi'amagoko ebatagete gokora chigasi chiria chiko chiria chi'abasongo. Namamineti ere okora white collar job, chiria chi'obisi. Buya kabisa Edwin Motagaro agateba na nagokire mono ase eng'encho y'omogeni ekiagera otwereire na ninki totakeire gokora naende otwasioreire buna ninki nonya abanto banyora amatemo aetwa Mbare bata batagende eyunivasiti uhum abagoteba rende mbare batagende university koreng'ana na eserekari. E Cynthia kwamboka mbuya mono nagoteba niko ndani yomoroberi na pongeza omoroberi. Jared Mose nere agoteba noare ime yomoroberi. Makey Abiki K eh amarieta omanyete naro aria agotumeka Facebook narakuna Makey Happy K Agoteba buna abana abasae abange mbaramanya obuya bw'ogochora ekosi eri ebwate amatunda gochia ase amatuko are bosio. Omogeni mombore na eraba monto nabwate e B plus lakini atagete gosoa ekosi y'obobundi nasoe gose abanto ebaramoseke oyo maki okare buna rende omonto kanyorire B plus natakeire kogenda ase B plus nabo ekomoira university akore nache nache Kisii National Polytechnic akore course Naki nango- nero eramokonye. Naki nangoteba estep eyio ya kabere ya ogo explore career options. Omonto nabo akanyora e B plus, agende university, akore ecourse ekorokwa buna Bachelor of Science General. Eyio arache, arigie egasi, arigie egasi, arigie egasi mpaka arose. Naro ororo, naende ntobwate abanafunsi abange college iga aria. Kisii National Polytechnic, ntobwate abanafunsi bagwenerete kogenda university, babwate egrade ya okogenda university, lakini omwana oamuire buna nkogenda euniver ecollege iga aria ya Kisii National Polytechnic, nkore ecourse ekorokwa buna building technology. Onye abanto baria bantegererete bono iga, mbori riswali na ndi toratige koagacha. Buna bono otebe naki, buna bono Kenya eye abanto batigire gokora ki? Batigire koagacha. Koagacha. And let me tell you, oboagachi borobwo mbogendererete. Omwana okorire ecourse ya building technology, neye ne ediploma. You can imagine ediploma. Gochora eplan ya enyomba iga yoka, architecture. Omwana buna oyio agochaka ebiasara biaye, oigoire ecompany, construction company yaye, aba nabwo mokoigwa contractors, ochakire ebiasara biokoagacha. Ekiagera you see, togochaka ebiasara onye toreregwa egento keria ogochia gokora. Noba enga bono kwaigoire a welding company, gose ebiasara iga agwo isiko biogosambera chitirisha. Bono makori aye oeregete amang'ana aya ochake ebiasara buna ebio. Let me tell you abanto buna aba bakorete courses chiria tokoroka hands on. Nabwo bono iga bagochia kogenderera, naende nabo bagochia koba baria mokoroka millionaires, than abanto baria twasomerete bono na obisi tore. Chigasi bono buna na obisi ogochia goikaransa nchikaiyo, ekero ki nakio egento. Echigakare nchire ororo lakini echire chinke, Chire limited. Nchikoisana, they are limited. Na technology ngochiire Na kare. technology yachakire gochiira, naigo omonto onde agoteba ng'a nonye oria okorokwa e lawyer in the future, you don't even need a lawyer in court. Because ere oye egento akorigereria some sub in a submission eria agokora, nokorigereria the previous cases chianachetwe, which you can get online, you know with technology again, I hear that even those cases will might be combined, onye ne ecase gete ya oboremo, onye ne ecase gete iga, so that you read at the the judgement which was done and in court, you can even present yourself. Reference. You refer to a certain case because if a ruling was made based on this then and you present that same argument in court by yourself so what we are saying is chikosi nchire ororo in the future bono chigochi koba chitari gochi gotwara chinguru neba buna okorigwa nkore ororo ekore ogoke bono toko encourage abana Basoe chikosi echi chi'amagoko, bachie gochikora. Buya sana. Eh. Ah, Ndege mose korwa Nyakoe tundi ine na kazi ni kazi eh, tutige gosiereria egasi Ate na egasi na egasi eh, buya kabisa. Johnson Mokaya nere agoteana nonde ime y'omoroberi buya sana ase aria moendete gotoerera ase mambi ya abwo niga. Ah, bono ndire gwateba buna omonto ah, at- atari esubject atari gochora buya yachia komoirana nonye na ecareer choice eye yachia komobera akong'u kwanyora omonto atagete gochia koba gose na omoagriculture officer Takoreti agriculture, yaani ere abwate ebirengererio gete bire ebiya. Ng'a otagete koguide omwana oyo na gose nonye ekero akonyora, okonyora omonto abwate B plus, gose eba gose B plus, lakini mathematics agwete, Ebinse, mm. gose emeroberi gete egwete ase. Bono ogochi gotebia omonto ng'a yaya iga atogotoboa, orore ng'a tari buya. Naki abanto batakeire goteba buna yaya nonye ekero bagochora chisubject echi chikobakonya ase amatuko are bosio. Eyio bono nero estep ya omoiso eria ya yogochora ekosi eria oraganie gokora gose egasi eria oraganie gokora obogima bwao, ekorokwa buna ya now you take action. You take action. You take action. Twatebire entang'ani na you know yourself. Eya kabere you explore some of the career options. Then bono after kwamuire bono nki ngochia gokora, eria ya omoiso bono you must take action. You take action. Onye bono na omwanafunsi osoire esecondary iga aria, naende you feel that I should be a medical doctor, Lasima ochore emeremo koringana nekosi eyio naki eganetie. Tori gochia gokora emeremo bosa igo, buna bono okorete siari, onyorete A plain, abana ekero bagocha obisi iga aria, okonyora omwana abwate A plus. A plus engiya sana iga emean grade. Lakini bono omwana oyo atagete A plus omanyete nabo ogokora emedical course. You can even do pharmacy buna intwe ecollege iga aria ediploma ya pharmacy. Lakini bono riria gwachakire korigereria individual subjects, kwanyora omwana oyo egrade totagete chemistry na biology lasima atware egrade kere e C plus gochia igoro. Kwamanya konyora iga abwo bono nwabwate D minus, nwabwate D plain. Lakini gokogenda ekero okonya komoboria emeremo eyio tokomoboria eria tore totagete. Omobori maths, omobori one of the languages, na chemistry, na biology eyio. Tori komobori buna nki kwanyorete siari, tori komobori nki kwanyorete agriculture. Emeremo eye history siari tori konya komobori, ekiagera emeremo eyio yende ekomomake anyore emean grade engiya, e general mean grade. Lakini bono riria agochi gokora a specific course, lasima abe nakorete emeremo gete na konyeeta buya. Togokora ekosi ere related na medicine, onye kogwete biology, onye kogwete chemistry. Okonyora buna maths ere ero kera ase. Maths cuts across korwa moino aria mpaka moino. Any course ogokora Kenya eye, Maths. egrade kia maths neba ne university, neba na omwalimu ogochi koba, maths ero lasima okore buya. Wanasema hiyo sasa maths ndio uti wa mgongo ya masomo. Lasima okore buya ase esabu, lasima okore buya ase sciences, onye gotagete kogenda efield ya engineering, lasima okore buya ase physics. Bono when it comes to take action, bono igaa now this is now at the time now omwana akonyora eknowledge. Naende riria omwana agochia gosoera form two, Osomire form one, form one nigo ekomomeki omanya chisubject chiria chionsi pi, chikoba offered gose esukuru eye gose Kenya eye. Riria asoire bono form two, bono naende ocha ochaka gochimanya buya ake. Bono riria agotebiwa buna bono ngosore form three, bono agotebiwa buna chora emeremo eria otagete gokora. Emeremo eye omwana oyo agochia gokora, tari agochia gochora emeremo emiororo. Lasima achore emeremo eria eramokonye ase ekoria eria atagete gochia koba, ase egasi eria araganie gochia gokora ase obogima bwaye. Onye gatagete koba an engineer, lasima akore physics. Gokora physics. Because physics is required. Onye gatagete koba a very good accountant, lasima akore business studies. Ekiagera lasima aerewe na naki, naki ebitabu financial books naki bigochia koba balanced. Onye gatagete koba a lawyer, lasima akore emeremo buna history. Bono igo ntobwate emeremo gete, omwana lasima achore, riria are secondary school, naki twateba buna abalimu aba bakorokwa buna career officers in secondary schools, lasima abana aba babe guided very well. And even some of our parents, we are lucky nowadays ntobwate aba abaibori bare informed. Kuringana na engaki eria yaito, abaibori batamanyete ekegendererete. Abaibori ba siku hizi mbare informed. Mbamaete na omwana oyo atagochi koba engineer, the so bakomo encourage. Bakomo encourage na bono, you must do well in physics, bamo encourage achie gokora buya ase omoremo oyio. Nonye ase emeremo, some of the parents even, nkokonya bare abana gochora emeremo. Bakobatebia ng'a eh, otagete gotochia koba eke? Eh, baigwanana iga aria baigwanana bagotebi ng'a eh, nabo nfeeleti inche gokora egento eke, and from the word go, omwana kamoire buna na egento eki agochia gokora, let me tell you abana abwo ngocha bare baba very successful in life. Eh, morning Breton live watching you from Katali inawasalimia wote mbuya mono oin Justin Mutongi korwa chinsemo chiri chia Katali agoteba tobwateti ase enchera engiya sana. Naro sms iga iga ya Salome, Salome Ondieki akoboria na eraba buna omonto tari ere eyio, nere agoteba ng'a inki gekogera buna abanto bagochora chikaria chiabo buya, chinyomba chiacha kobuna engineer gete yarengeo, boigo nyagitari twanyora buna ekwaki nere nyagitari okorwaria abanto, buna omonto ochorete rende ochorete ekosi yabe, inki gekogera nonye ne chinyomba chikobua Egento engineer. buna eki gia oboengineer. Omoengineer osomete buya, omanyete egasi yaye nonye ogochia koagacha chinyomba, nigo agokora egasi yaye buya, ekero kia I want to assure you. Emechando egocha ime, ase baria abanyene chinyomba. Baria be chinyomba. Baria abanyene chinyomba sana sana nabo babwate obokong'u and the recent research has proved that, nabo bakonyora nabo bagochangia aba abanyene chinyomba, ekiagera Omoengineer agokoa bill of quantities, ogotebia na enyomba eye yao ntagete gotumia echuma gete, AR12 ngo AR10 ngotumeka ere, esize eye ya echuma ngotumeka ere. Lakini kwamotebia naki ebinto biakong'ire, ntagete gotumia agachuma karia akanyerere, agachuma karia agake. Bono iga abwo noo obokong'u gocha bwa Oria ogotebi nareta chuma ende yonsi, Eh. omonyene bono When rende you go ote to the medical side, you know, Bono okonyora buna nonya abana baria batagete koba abanyagitari, ekiagera omoibori amaete ng'a buna inche bono nomonyagitari ntagete obe, omwana oria Omobeterereti. obetererigwe. Bono omanyete enga buna riria kwabetereiri omonto egento atatagete gokora, nobo atagekore with that perfection, nobo atagekore ne elevel eganeiri, bono onyora rende ng'a amagoso atokeire. Naki eke togoteba naki, ekero omonto agochora ekosi yaye, eki atagete gochia gokoba, tiga achore ere bweka, gwacha amue ere bweka, influence ende yonsi tebasa korwa korwa ase abaibori, buna ase eng'encho barorire omwana onyarebe nakorete ekosi gete and is very successful, batagete omwana obo nabarabwo bakore ki? Akore ekosi buna eyio. Kera omonto ense eye tomaeti epart yaye. Ekero ogochaka go compare, gwateba na ekosi eria nyare bakorete nengiya, ekosi eria nyare bakorete nembe, togosa konyekora, tiga omwana akore ekosi. Kuringana nokogania kwaye. Ee, buya kabisa. Bono ekero ntagete tore chidakika ang'e chiatigire ang'e chidakika ikomi na inye iga tokore omoroberi oyo Dismas eh, ase ase eh, National Polytechnic yaito ya Kisii ya yaambatanire na technology, imobwate chimashini chia technology echi bono rende chiachire, omanyete ntobwate kare omonto ekero akagachire agatumire ebinto gete nini gose nonye na ekero agatumire nonye na amang'ana carpentry gojoin goaka emesumari chinyundo, naende mwachire na amang'ana ya technology Mumeambatana na technology. Buna twateba technology is changing, naende onye technology ego change, naye totaeti o change, then from there togoikera ense eye ase ekoenda. Nabo ogotigara maega are sana. Inyorete riria kare, nonye ekero ebao yarenge korandwa, etwarenge koranda na egento keria barenge koroka gose era Eranda. eranda. Egento nkere ororo abanto baye gokora iga. Lakini siku hizi, machines have come, obe ebae ekobekwa iga, gochia moino iga ya yasenigwe, yabeire. Iga aria ase ecollege ya Kisii National Polytechnic, I want to sure to assure baria bantegererete, buna ekero egochera chicourse buna echi chia engineering courses, chicourse buna echi ganeti chirabs, it we have gone a step far because eye ne National Polytechnic. Equipments nchire ororo chire of high standard. In fact, with the latest technology, ogende some of the workshops within iga aria ecollege, you will really see buna ense yachenchire. Ekiagera enchera ebinto bigokorwa, tebwekaini enchera biria ebinto biagokorwa riria kare. Enchera nonye ebao chikorosiwa iga mpaka bono gwacha konyora ekabati gete iga yarosiwa, teri gokorwa enchera eria ya kienyeji eria ya kare. There is a lot of technology which has come and I can assure you that we are embracing that technology because machines are up to date because otakoreti igo Otakoreti igo, ekiagera ekere togofundisha abana aba in their area like building, onyore oroche omonto agosomigwa efield gete gose ecourse gete, atatumieti technology eye tobwate bono iga, ngochi konyora are egasi enkong'u ekero agochi kogenda in the job market. Okonyora ng'a riria bono agochia korikwa, kwanyora oumeire machines echio for the first time, bono rende abanto bagomina naki, oyo ere ng'ai arwa. And as Kisii National Polytechnic we don't want to go that way. Recently chimashini chiarwa iga aria I think Canada, Canada gave some good machines for chikosi chia chia engineering courses and the training which is being done there, omonto ogokora ediploma ya mechanical engineering, omorigereri nobanga oria ogakare gokora university edegree ya mechanical engineering. Ebare ense bare ere beyemo. Bare ere beyemo, ekiagera chimashini nachio echi bagotumeka echi. Nonye ebinto bagosomigwa let me tell you, ebire almost the same. Naki okonyora omwana okorire ediploma, akoganerigwa mono even in the job market, because they know omonto oyo nagwa na alifanya bidii sana. Ngocha bare bataka korikwa bwango. Nagenda nonye university bono omwana oyo buna natagete komenta amasomo aye, akore edegree, ekomobera rahisi sana because okonyora ebinto asomire ase ediploma level, nabo bimanyete kobwekana pi bwari na biria bigakare edegree level. Bikare edegree igoro okonyora bono ere agoeta bwango bwango. Bono ekero ofisi eye yao aria ore ya career, amang'ana a career rende ogochia gwasomia abanto about career, emechando ki okorora ogoetera nonye ekero abasae bagocha aria okobaeresa iga Nabarabwo emechando ki okora bagwetire ekero bagocha oye, bagocha bata understand gose mbamanyete gotaka gochenjia egento gete, ng'aki obisi eye yao ng'aki okonyekora naende nchallenge ki ogwetera ororo akong'u. Normally iga aria ekere togokora admissions, ekero abana bagocha abageni first year, ngotwara tore ebench iga aria ase admission admission desk, ngotwara tore emesa ororo, riria omwana achire omogeni, nachorete ecourse gete. Riria achire omogeni, nabo okonyora buna noo toikaransete iga aria, twamweresa buna nonye gwachire ecollege eye, na ecourse eye gwachire gokora, ecourse eye eke na eke naki emineti. Neba buna ngochia Mwamoa obomanyi. korore ase ogochia gokora egasi neye. Ekiagera bono omonto agocha, agoteba naroche ekosi ekorokwa science laboratory technology. Ororerete technology bosio. Ee, naende orariete science na lab. Obuga buna inche na omonto ngochia gokora iga aria elaboratory eria ya nyagetari, gopima abanto amanyinga, gokora ki. Onyore omwana oria ase omonto ogochia gokora elab eria gose na eya esukuru, those labs chia esukuru chiria chinke Chiria chinke. chia esukuru. Bono ekero omwana oyo agocha during admission nari tokomomanyia, twamomanyia na bono ekosi eye ogocha gokora neye, neke neke neke, naende koragani gosuka gochia motwe, this is what you will do, mpaka nonye bono twamoa encourage, gokonyekora like that like that, if you are okay with it, nogochia goikera iga na iga iga. That is during admission. Onyore abange babo na even that time nabo batakire gochenchia ekosi. Ntobwate egento okorwa na change keria atagete gosoa keria kia ekosi eria achorete, okay orore ebinto ebi kumbe tari birobio natagete, kwamonyora oywo obisi, ogoteba buna okay inche ebinto biria ndoche ekerasi iga tari birobio natagete, ebinto natagete nebi nebi nebi, nkonyango. Twamweresa twaikaransa nere. There is even a test tokoa omwana okora. Mwamwerewa omwana oyo buna amagani aye narari, okogani kwaye in terms of interest, personality inki kere. Korwa iga abwo omwana rende omanya gokonywa and some of them are very happy after they have changed the course. Lakini tiga ngotebie ng'a baria batari konyara gochenchia ecourse eye, gose baria ba After some time bagasomire ekosi eyio, kwanyora bachakire gochenchia ekosi. Bono togoadvise abana, neba na omoibori ogocha obisi, omoibori bweka tari gocha obisi buna omwana oyo omoroche nkosi ki agokora, etokomokania. Twamotebia na omwana omonyene bweka tiga ache, Tiga akwane. tiga ekwanere. Naende ase ekere Kenya erasima kera omonto amanye obogendi egari. Ekiagera onye gwakorire sales and marketing, esere ecompany gete netagete gokorika, egokorika yagotebia naki you must have knowledge in driving. Ekiagera oroche ecompany tegokoa gari, naende ekoe driver, buna obogima bwakong'ire iga. Bagokoa egari eria okonyara koegenderia, so igo lasima omanye obogendi. Ngotaga ko encourage abanto bakore chicourse buna echi chia driving, batake gokora chicourse buna chiria chia computer. Because that is now a basic requirement which is required there. Naende egento ekenyi bono iga gegokorwa ase ecollege eria yaito, naende abanto bagwenerete bakore, egento nkero tokoroka ng'a we are recognizing prior learning. Prior learning, buna nateba, National Polytechnics chiairwe emandate yokorwa ecertificate. Na ecertificate eyio National Polytechnics chikorwa, nere recognized, nkwancherwa ere ande onsi ase ogochia koragania egasi. So, recognizing prior learning, embori emineti ng'a totagete korigereria omonto nare iga aria bosongo yaito, emechanic yabeire ororo emiaka ikomi. Osomeire amang'ana a mechanical engineering gose automotive engineering. We have a very good welder, omonto naro aria omanyete gosambereria chitirisha buya sana, lakini ere asoe, ntobwate nonye chibundi, ntobwate chibundi makori chirakoagachere enyomba naende mbachiete kerasi. Kerasi keria kia omonto bachiete. Ebachagete kogenda tu iga aria ase baria bakonya koagacha bakanya kobegeria iga, Akaba omoereria. mpaka bono finally at the end of the day omonto oyo nabwate eskill gete. So, Recognizing prior learning, etokogani korora omonto onye onyorete eskill through experiences koga naende eskill eyio nkonyekora are enchera eria eganeiri konyekorwa. Tari lasima bono achache ekerasi, agocha then from there omonto oyo okore some small tests, twamanyana naki omonto oyo nanyare kogwe gosambereria edirisha eye. Buna edirisha egwenerete esambererigwe eprocess yonsi pi namaete eye togosoma ime eye, eria yakorire igo rende, omanya koegwa ecertificate ere recognized ne serikali. Eh, buya sana Sarah Orego niko ndani kabisa ase omoroberio bw'ensaki abana bambia mono ase amasomo amaya amwatoire Prisca Moraa mbuya mono naye ekero nore ime y'omoroberio gwatobwatire ase enchera engiya kama Cynthia nimeona message yako mbuya mono ase mambi ya boni ekero gwatobwatire Joshua Mokaya Naye mbuya mono ekero gwatebire namasomo ayio namaya, tiga abanto bamanye ng'aki bagochora ekaria yabo. Sara omonyoni, naye ninkoroche ekero gwatebire. Twatebire ng'a gaki twanyorire tokomanya obomanyi naende moche mogenderere igoro y'omoroberi. Mbuya mono ase baria mwatomire chiSMS chiaino mwensi, ekero mwenekire na nomwarenge ime y'omoroberi. Okong'o bono takorwa obosemi bwabo bw'omoerio gochia ase omwancho omoria ekero togokora omoroberi oyo. Nagani goteba ng'a abana baito bakorete amatemu aya a form four, abange babo nabo batabe buna nkoenda bare university. Lakini rende the moment you have understood batogoteba ng'a your purpose, your gifts and your passion, tari lasima ochakere edegree igoro gocha nse, etogoteba ogochakera nse gochia igoro. Nabo ogocha ase ecollege eria ya Kisii National Polytechnic, ochakere nonye artisan, artisan na ekewango keria gia nse kabisa, in fact buna narigeretie research chiria abanto mbare around abanto 30 abanafunzi 30,000. 800. 800 banyorete egrade keria kia E, letter E na egrade keria gia inse kabisa. Nkoba encourage ng'a nobo bagocha bakore ecourse ekorokwa an artisan course. Ekoira omwaka oyomo bweka. Riria bakorire eywo bagenda in the same field Ase ecourse eria bachakire, bagenda ecertificate. Nabo bagokora ecertificate ochire ediploma. Nabo bagokora ediploma kwaigure ochire edegree. Etogoteba ng'a amasomo aya ense eye does not mean necessarily ng'a lasima ogende university direct. I am encouraging the 700 and plus students banyorete egrade keria getagende university. Buna nabo ogochakera nonye artisan, otire ng'ora iga tokonyeroka career progression, Agenderere ng'ora iga mpaka ocha ochie koigwa omonto oyo bono akorokwa eprofessor. It only requires what we call determination. Eh, buya kabisa omwancho more kwaigure na Dismas akorire negento kegodetermine yaani egento keria kekorire ng'aki ng'aki ogotamini ng'aki orengerereti ebinto biri ebirengo biria bia omoerio keria yaani orengereretie okore. Igo bono ntoche twakorire aa, tiga tokorere akong'u ase engencho y'ebiro biachire, naende twasemirie amange na igoro ya Career Choice, kobakera mbuya mono ekero kwaba ime y'omoroberi bw'ensa. Aki twarenge na Joshua Outa, oyonde kina amariko ne chibicha agocha ire ase enchera yabe, nkobakera mbuya mono naye gwachora korigia Ndisi TV nere bwansi omogusii, tomerane rituko riankio rikare Aramisi chitariki nibere, eri nerituko riankio. Korende ase rituko riria nagotigire, ogenderere kobwatia emeroberi yaito ya Ndisi TV nere bwansi omogusii, ujumbe yao nabo ogenda gochitoma goetera ase emitandao yaito aria Ndisi TV News, Digital in Facebook, Ndisi TV News, eyio YouTube, aboigo nabo totweet at Ndisi TV News beka ekero kiago getome goetera ase enamba ere ase escreen yaye igoro abwo. Totwara rituko rigiya ritabwati rirukunyo binde bionsi rituko ria Jumatano etariki eyemo, twachakire omotienyi o gatato buna nkwakorete emeroberi yao buya omotienyi o kabere, bono suguma okore ase omotienyi oyo o gatato totigwa magega, ekiagera onya goteba ng'a bono omwaka konya koera ore, amatuko konya kominyoka are ase ense ya Kenya. Nonya obogima bwakong'ire naye ekarakari ake igo, na abana baria bakoenda ase esukuru mwatebia buna ng'aki motagete gochora chicourse chiria chiachi kobakonya gochia ase amatuko aria gose twatebia buna nonya na echi chiamagoko nkokonya chire ekiagera siku hizi nachio chire echia muhimu kabisa. Building technology nere ororo nyomba tegotiga koagachwa, omonto ekabati tegotiga korosiwa, ekero omonto akoa chiwardrobe nkorosiwa chire, iga ebinto na ebinge omonto arakore ase obogima bwa ense eye ekero toganyete omonene airane ache gotoira Ase oboruoti bwa kare na kare nagwakire mbuya mono ekero gwachora ndi Stephen Erubonsi Mousi buna botambe eriane Brighton Makori. Thank you. Asante sana.